Selamu aleykum cemaat. Dersa evrûke me vê tiştekê bo hingûyê muhîm bêje. Ew îş ku em ku îsfayde daily inducementê bikin. Katek li time frameê gewre ke em medîne ser çar katê da zanîn ke market ba bilên li rojane her berzbûneke ya her dawbezîneke baş e li time frameê gewrekan. Aya çi katê katekî guncaw e ke ême çawarê bikin aya kengî ew inducementê ême derdekat baş e çi katekî guncaw e. Aya ême detwanîn li katî binimûne ke ba bilên li daily time frame market inducementek êre becih hişte û her berz bûye berzbûneke qûrs jî heye. Baş e ême detwanîn bilên li ciyotî ewayî çawarê bikin heta inducement derbikat li dûrbay bigerîn ya eks we bilên ême detwanîn li menteqekî êre li dû sell bigerîn ta ku bitwanîn ew inducementê rojane ta wêrê sell bikin. Yani reversal ta ku wê inducementê li ciyotî binûne ême ke با bilên zor roj çawarê bikin heta inducemente derbiket baş trade bikin bû buy baş e li ciyotî ew bikey ême detwanîn li menteqa ke all time heye li dû sell bigerîn ta ku ew inducementê rojane. Belê tu detwanî ew tişte bikey û tiştekî zor zor baş e û high probability ye û dekirê jî bikey. Bes pêwîst e tu biçekê bitehemil bî ta ku tu teekîd bî aya market li bulisheke rast ye ya xwe ne be çi hokarek be têkelkirdinî time frameê wûçikeke. Bo nimûne ege em bin rojane êre vekar bînîn va bilên ew time frameeke rojane ye êre all time highê ême ye. Baş e êre all time highê ême ye wate biristîn xalî ême ye. Ew koteke ev time frameê rojane bû inducementê ême van menteqa bê baş e. Okey hemû zan êre inducement bû nimûne min bas kirî break of structure و pullbackeke rasteqîne lewê bît wate valid bît ke bikeyne inducement waya ême detwanî be pê çi time frame eke binimne ewe ba bilên baş e daily time frame bît tamam ba bilên ewe daily time frame bît baş e ew cûle gewreke li lower time frame çiman hevî ciman li lower time frame baş e ke lêre li lower time frame ke lêre ye ba bilên şêwazî cûleke ku bît şêwazî cûleke lew menteqa ke li ba bilên xalî here serekî şêwazî wê çi kir bît pullbackek kir bît inducementek der kir bît و break structurek rû da bît û ew change of character êre şikan bît dîsan inducementekî dî der kir bît ew ca li dûr sell bigerîn. Yani kurtiyê babatî çe êre westame biçek biçû bikem ew da ciwantir tê bigen. Êre ke ev high time frame baş e lêre ev daily ye. Lêre binimûne ev kewana min êre de dirûskî ba bilên 15 deqeyê ye baş e time frameekê 15 deqeyê ye ya xwe ba bilên yek saet ye. Tamam çi time frame wî dirust e. Çi kir bî lew menteqe a êre baş e. Tiştekî aha kir bî baş êre break of structurek dirust kir bî tamam. Break of structurek dirust kir bî bew şêwaze tamam و inducementê te der kir bît êre baş e ke ew inducementê der kir bît و dîsan tuanî bît boostekî dî jî êre dirust biket. Tamam wate êre çi dibişte me wate êre navî bişkêt li lower time frame ke 15 deqeyê xwe tek saetiye bo nimûne êre dekîne higher low ke navî lew menteqa bişkêt li time frame biçûkekan. Eger hat û lêre şikest ew ku deve de çi change of character ke change of character êre rûy da etu debît binûne çaverê çi bikey çaverê ew bike ke break structurekê hebît baş e bo nimûne yanî break structure inducement mebesta min inducementekî bû te der biket baş e binûne êre pullbackeke inducementeke der kira baş e. ئەوجە بۆ نموونە ئێرە POI ەکە شتێکە order block ەکە ئێمە دەتوانین ئێرە لە دوور sell ی بگەرین تاکو inducement ڕۆژانە ئێرە بەو شێوازە. یعنی ئەو سینۆروە لێرە بیت باش ئەف سینۆروە ئێرە ڕوویدا بیت ئەتو دەتوانیت sell بکەری حتا لەوانە ئێرەش باشە لەوانە ئێرەش چەند جۆرێک هەکی گوتی هەر pullback ەکە دروست کە inducement ێک هەر لە دوو sell بکەریش یعنی continuation بیت تاکو inducement ە باشە ئەف تشتە دێدەکردن بەس پێویستە تەحەمولیە و چاوەڕێکردنەکە باش. دەم نمونەکە نیشان گوتم زۆر جوان تێگەیان. من نمونەکە بینە بێ نمونە ئەکە تو پێ ئێرە ئەوە ناسداکە باشە ئەکەین بینن ناسداک لێرە چ کریە چەند ڕوویە time frame ی ڕۆژانەیە ئەگە بین خۆ ئێرە حساب خۆ بکەین کو بین pullback ێک مە هەیە induce ەکە ڕۆژانە وایە چونکە پێش ئەم دابەزینە ڕووی بدات باشە پێش ئەم دابەزینە ڕووی بدات ئەوە بەرزترین candle بووە low ەکەی وی لا دەستە چەپی و چویتە سەرێ کلیتە break structure بوونم بوو میسال ئێرە کلیتە break structure باشە ئەوە ئەسها خەلەت کەم ئێ ئێرە کلیتە break structure باشە ئێرە pullback ی مە باشە ئەوە ڕوژێک دوو ڕوژ سێ ڕوژ چوار ڕوژ پێنج ڕوژ شەش ڕوژ هەفت ڕوژ ئەوە هەفت ڕوژە ئەف نازداکە بەرەف بەرزبوونەکە پیس چیت بەس کەنگی ئەم شێن بنونە بێژین ئەف نازداکە دەهێتە خۆرێ دێت inducement دەرکرد باشە دکەنگێت ئەوە بۆش ئەمن چاوەڕێ بکەم حتا ئەوێ دابەزینە خڕێ بکەت پاش شنیکۆ دیو بۆیە بچم وایە شنیکۆ دیو بۆیە چون زود تاخی بینانە مانگەی چاوەڕێ بی وێرە تو شێ مادام تا inducement خۆی ڕۆژانە دەست نیشان کردیە دەبتە دیار بیت کو نازداک دەهات movement ێکی دا ئەت ڕۆژێکی دا دەستم دابەزینە خۆ کرد حتا inducement تە دیارکردی ئێرەیە. ئەوە خاڵەتە زۆر گرنگە. لەوە وەختە دەهێ چکەی دەهێ time frame ی خۆ گۆری. بۆ نمونە ئەم دەهێن time frame ی خۆکی نە یەک ساعتی. ئەگەر ئێمە بینە یەک ساعتی کو یەک ساعتی چ ڕوویدا چ نەڕوویدا ئاوە inducement مێ ڕۆژانە خۆیت ئێرە. هەکە بیا یەک ساعتی جمان لە هیچ منطقەکێ ئەم نبینین ئێرە بنمونە inducement ێک دەرکرد بیت چ بتە سەرێک و ئەم بشین higher low ی خود دەست نیشان بکەن. بنمونە ئێرە بە inducement ە دەرنەکردیە pullback ەوەیە break structure pullback دەرنەکردیە. ئەگە بینە ئێرە مە break structure ەکی دی ئێرە هەی باشە. بە هەمان شێوە ئەوە inducement ما بووە بەس هەدەر نەکرد. یعنی هێشتا بوومە چه higher low دیۆ نەبووینە کو inducement ێک دەرکرد چ بتە break structure ەکی دروست کرد. تاکو لێرەش یعنی ئەوەش pullback ێکی دروستە بەس هەر دەرنەکردە حتا گەشتیە کیرە ئێرە. باش ئەو ناوچە. بێ ناوچە هەگی ئەم بین بەرە خۆ بدەینە دقیقی. ئێرە مەچە هەیە؟ ئێرە break structure ێک مێ هەیە. باشە. ئەو break structure. Break structure ێکی واضح مێ هەیە. ما pullback ێکی جۆ واضح ئێرە هەیە ئەم هەمی زۆنی کۆ inducement ە. وایە؟ باش. ئەو inducement ە هی دەرکردی کاتێک inducement ەکە دەرکرا هاتی چی کردە یخۆل POI ەکی دایەکە این دیقەت بدنێ ئەف POI ە order block ەکە دەستە چەپی خۆی دەرکردی imbalance ەکە بۆشە ئەم شین بژین هەمە ئەف ناوچە خەر هەکی order flow ەکە باشە بەو شێوەزە. تمام بەس ما ئەف order block ە دەست نیشان کردی وەکو زانیاری. دەبین ئێرە ما POI هەیە. باشە. کاتێک ئەو POI mitigation کردی هەل بە ملی mitigation کە بەرز بووە توانی بچتە سەرە بوومە ئێرە نەکێتە wallet boost. یا جماعت کرێکێتە wallet boost؟ ئێرە. ها باوەتی wallet boost ما گوتی ئێرە تەواتی کردە wallet boost. مادەم بۆ wallet boost تەواوەتە structure ەکی تەواوە چونکە ئێرە candle بە جوانی داخست. وەکو هین بینن بە جوانی داخست. واتە ئێرە بۆ من دیار بیت کو ئەست ئێرە بۆ من دیار بیت کو نابێت ئێرە بشکێ دەبتە higher low. باشە باوەتە change of character کە هونکە خۆن بیت نابێت ئێرە بشکێت بوو نابێت ئێرە بشکێت. چونکی ما induce ی دەرکردی ما induce ی دەرکردی market یاتی خۆ POI ەکی دە شد break structure ەکی دروست کرد. واتە structure ەکە bullish ێکی دروست کردی. نەبێت ئەو لەوە بشکێت دەبێتە change of character هەرگە هات ئێرە candle قەپات کرد هەر شتێک بیت دەبێتە چە change of character وایە. Wekû êre dibînin sereta şodû bûwa. Debît bête bin vê şodû jî da bixit kandil be bedî ciwanî ew ku dibîjîn change of characterê me rûda. Taze êre bûyte change of character aşkere bedî êre daxistiye. Taze êre ek saetê madem bû min diyar bû ku change of characterek min heye. Haliyen ez ê çaverê tiştekî ciwan kem ku ez bişim vara li dost sêlê bigerim ta ku inducement rojaneke ewîş lêre ye. Baş e. Ew jî tu çi şêwazê? Me pêwîst biçe me me got heger me êre goten eger hat me çi hebû eger hat me haya loşkan bû çend çi fikir pêwîst me break structure inducement POI li dosya li bigerîn toka inducement rojane. Wekû lêre hîn bînin Me çi heye? Me change of character heye rûy de me heye lê xwe şikanî. Êre me çi heye? Me break of structure heye. Baş e. Eh, me êre break of structure heye. Edî ka inducement me. Inducement me kîrê rûy de. Êre heke bê nizimtirîn kandil pêş ew dewezne biket. Baş e. Çi biborin pêş ew pullbacka êre biket. Ha ev kandila hîn bînin. Ew raş. Nizimtirîn kandil ew ê ew kandila ye. Baş e nizimtirîn kandil. Pêş ew polbaka êre kirî. Baş e desta çepê xwe êreyekê bînin ya derkirî. Wate ew polbakekê dirust e. Baş e ew polbakekê dirust e. Eh madem ew polbakekê dirust e wate êre dê bide çi? Valid pullback wate êre inducement min heye. Ev inducementa xwe jî min destnîşan kir. Û min çi vêre heye? Min vêre kurta kota order blockek kiye hey? Tu dibêjin çi? Extreme order block. Baş e. Kota order block e. Û min çi dîş heye? Min êre heke hîn dîqat bidin ciwan min order flowekî hey. El navê order flowê min dîsan order blockekî hey ku bêjin POI. Zor deqiq berê xwe min desta çavê xwe derkê îmbalansek jî hey. Yani ew POI min e. Êre dê çaverkek bû nav inducement derkira. Ka da inducement derkira heta êsta me çi confirmation niye ku ek one confirmation ez giringî pê dem çi scoop e. Baş e. Single candle û W min zorê behs kirî. Dersê dî do berê xwe tên têgehin. Êre katek hat bu nimûne min çi scoop heta nûke nîne ya diyar e. Heta bu nimûne îca ew POI min mitigation ket. Ev POI ke mitigation ket ji me. Baş e. Taze haliyen nav vê POI de min çi heye? Min scoopek heye. Baş e. Min scoopek kîre ku beristîn kandil ev ye. Weya beristîn kandil ku mitigation kir bît ew kandilê reş e. Û bin wî kandilî de daxist bît be bedî bin şodê wê daxist bît dibite scoop. Baş e. Bi vî şêwazî çunkî kandilê binê daxistî ev ê dibite çi single candle order block. Baş. Ev e single candle order block. Em şîn wextê retesta wê li du sêlî bigerîn. Eku hûn vê re dibînin retest nekir. Baş e. Lewne vegerê te nav single candle order blockê. Bu nimûne ev vegere nav single candle order blockê. Heger çû nav single candle order blockê ez nabêjim te tu ekser Êre sêlke dirist e, tu şê sêlke stûbê xwe duniya sew mentaka we TPIke bû nimûne ta inducementê rojane dabûnî. Ar arekê zûrê baş dide te. Bû nimûne di berê xwe ne retesta single kan û WK kodê çiket. Eva single kan û WK retest kir cimet. Êre da Xwe eslan ez tiştekî wisa tê dişim çaverê kem ciwantir bît. Madem êre single kan û WK mitigation ke we reaction single kan û WK dihate dîtin. Êre tiştekî dî zonê muhîm heye. Dîsan heke hîn dîqet bidinê. Dîsa min scope ku dîş êre heye. Ev mentaka. Êre. Vêre jî de tu şê li dûv sêlê bikerî. Êre baştir e yanî teekîtir lê tê ku êre sêl bikey bes şer nîne. Bême te sed sedê wî tişt bikey tu şê êre jî sêlê bikey. Bes wek nimûne ez bêjim. Baş e. Bo teekîdkirinê ku aya dê dabezî ya ne tu şê wêrê jî sêl bikey. Elvora li du sêlê bigerî ew jî dirist e. Bo nimûne vî şêwazî. Seyirken vî şêwazî me çi kir? Me break of structurekî dî dirust kir. Baş e. Break of structurekî dî êre hate dirust kirin. Vî şêwazî. Yani êre da structure bû bêrîş li yek saetê. Change of character eke wazih bû. Êra navî bişket bû change of character break structure inducement me der kira û me PO'yeke mitigation kira. Çawarê me scoopî kir, ev scoop respect hate kirin. Dîsan evê scoopê jî respect hate kirin û dabezîna ku çankê break structure ku vêre jî wekî şîn bêjî nebût ew haye bişket bi te çi lower high. Waya yani lewane êre çend car cola ku dî jî me bête kirin ku inducement der biket. Bu numune êre da lewane çend car dabezin û berzbûnê xwe biketeve pullback xwe biketeve. Bu numune êre me çi heye? Heke market bête xwarê me êre çi heye cimet? Êre eke dîqet bidinê. Baş e. Dîqet bidine vê inducementê. Hindîka biçek vê pozisyonê alî bike. Eh. Dîqet bidine vê inducementê cimet. Pêş ha vê kandilê hîn bînin vê kandilê. A vê kandilê. Eva inducementê veşartiye min zor cewab behs kirî. Wextê kandil êre vebûyî ya çûye serê hemû ew nizimtirîn kandil bûye. Baş e. Heke pêm replay bûn got danim. Êre ev kandil e nizimtirîn kandil ew e. Kandilê vebûyî. Wextê vebû yê çûye serê dest pê ke haya wê der kirî yanî destê çepê wê der kirî paşî hatiye xwarê. Yanî paş êre kiriye boz. Yanî ev pullbackekî dirust e. Êre dibite inducement. Eva inducement veşartiye. Baş e. Ev inducement e dê te hewce pê hebî. Wextê dîsan te divêt marketê sela kodî bû nimûne tê de bikey. Bû nimûne ev inducement me heye. Me çi diye? Ev inducement me nîşan kirî. Me POI êre ye. Û W keke waziha. POI. Me extreme kiriye nîk haya lûye kîre Bo bijîn ev urdeflûyê jî mînîgeyşin bûy bes ev hayê moy ev urdeflû ke heke dîqet bine êre ev jî dibite ekstrîm ke kota urdeflû ke. Baş. Ev jî înstrûmentê me ya rojane yê nêzîk bît. Berê xwe bidin heke te xwe êre trade nebît tu şê vara dîv tradeê biçî heta înstrûmenta rojane. Bu nimûne êre me çawarê kir heta vê înstrûmentê me derbiket. Êre înstrûmentê me derket û Xul PUAyê me yek saetî da. Baş e? Lê çaverê skûbekê kein bu nimûneyê re. Bu nimûne ta êsta çi skûb nedone he nedoyne. Ev e kota kandila bu nimûne va bêjîn. Kota kandila eger hate bin êre kandil be bedî da xist. Baş e? Bin êre be bedî da xist. Êre. Bin bedî hate da xist kandilekî dî êre ew dibite skûb. Bu nimûne vî şêwazî kandil be bedî bin wêrê da xist ev e bû single kandil urde bilik. Baş e. Êre eş bi heman şêwe eger xwe bu nimûne em vê tradeê hat bîne derê heta êre me temaî nekir wî çunkî eger diqat bine RR wê berz e heke heta êre jî het Êk be heştê day. Bes bûne min me êrê dan êk be 14. Ev sikû be. Me hê zorê biçîke. Ev di ararekê baş jî dida te bûne min. Heke tu bê el sikûbê û derî danî. Stopê xwe daniye ser sikûbê an jî li ser PUI'yê tê keyfa xwe û TP wê daniye inducement rojane ku RR bi te be 16. Vî şêwazî baş e. Eke hat retest kir. Nizam ku te retest kir yan ne bes. Eke hat retest kir. Aha dîqat bidine cimat. Ev çend milîmî dîqat bidine. Min diristê scope min pozisyon nadane dik scope berê xwe bidine. A ev ye. Bînin. Aha milîm yo lê day. Bînin. Em milîm scope ya day. Û yo dabezî. Berê xwe dabezî ne çezî dabezî. Yani du kand, sê kandila. Yek, du, sê. Sê kandila. Û birêk structurekî dî dirust bû. Vî şêwazî. Baş e. Birêk structurekî dî dirust bû. Vî şêwazî. Ev haye lûe dihête vegosin bû êra. Ne bi cora bê têra bişket. Ev ciwanî inducementê me derker. Ev ciwanî PUI'yê me mitigation kir. Ew scope mitigation bû ciwanî be milîm û RR wî ji zorê baş e çunki scopekê biçîk e. Heke tu nêse scopê stopê xwe pitir jî lê tê. Vî şêwazî heta inducementê rojane tu şê sel dikey. Êra jî tu şê hinek tiştê dijî bikey cimat. Êra ji me. Heke lewane êre 15 deqeyî ne tiş rûy dabîn bûn ewe heke inducement heke 15 deqeyî bit êre pullback e tu jî êre ji sell dikey. Baş e yanî tişta tu vê hey tu şê bikey. Vî şêwazî ev rûyê geştiya inducementê me ya rojane. Eger dîqet bidine tiştekî zor zor ciwan e. Heke em bê Fibonacci jî bînîn ku colayê me êre destnîşan kirî cimat ku change of character êre rûy day li vê hayê bo vê re destnîşan bikeyn ku nawça 1.618 û 2.618 giring in ku bigehîte ew jî ku nîzîkî inducement rojane û te diyar bî ku 100 dê hete inducement rojane. Halî em bûne min li ciyatî ew ême hin çawarê bikin ku inducement rojane derbiket paş li dûr bay biçîn tu tiştê du trade êre bike û du trade zûre ciwan û paqij bijîn ku yanî smart money concept ev ciwanî ciwanî bê mişkîla û bê hîç têkdana psîkolojiya te êre change of characterekê canê dihate pîwayekî canê dihate inducementekî canê dihate skubeka cana dihate wê dabezî bê ew hinde ev bijin mişkê te têk bidet heb tişte nav positionê te da yê dabezîneka qursa kirî dîsan êre emelekî dî jî dihate inducementê derkirî POA mitigation skubeka cana dihate dîsan Ciwaniyê dabazî bê ku hin pullbacko êre jî biket. Yanî kîn dîqet binê ev arayî be 17 ye, kîn dîqet binê ev arayî be 14 ye. Yanî eger xwe tu kabrayek bî fendoş bi kar neyînî yanî bibêjîn êre bê accountekî vebike ve deh wereqa daxil bike. Bo mîsalan dibêjim te deh wereqa bê şûn mal de hebin. Tu tradeka wisa deh wereqa bike rîsîk ev RR te yî be 14 ye. Di defterek ku 40 wereqa êre girî. An mîsalan heke te wêre tu deh wereqa bike rîsîk dê defterek ku 70 wereqa wergirî. Meselen dibêjim heke tu fen heke tu fen diş te vê pas key ev asanî li van du pozîsyona her du ku tu feyziyekê êre pas key feyzî duyê êre pas key. Bo mîsalan dibêjim. Cantirîn set up baş e yanî tiştekî zor zorê can e. Ev çirek ev rêkanê ku me inducementa rojane dest nîşan kirî ku me dî change of character ek saetî rûy day em dê dî feyn heta inducementa rojane me ye çunkî em teekîn dê inducementa rojane hête derkirin vî şêwazî û du orderê can jî dane me. Ev em Cantirîn nimûne ez nîşanê hûn didem. Çunki min dît û min canî jî dît ev tişta rûy da. Min rastî trey nedikir. Min ez hes nakim bike ez şey min divêt dîvçûnê xwe de bikim. Wextê min tam ez saet 4 min he berê xwe de vê şêwazî min got ev he de rûy da û canî jî min rûy da. Mesela mesela de şem nimûne ku dijî nîşan gudem nek îla nazday. Em şên binûne Bîna çartê gol dida meselen. Bu ev çarta nebît. Meselen eva gol da ek rojiye. Başa. Wextê tu dibînî eva gol da ek rojî te heye. Bu nimûne. Gold me çi heye? Êra em hemî zanî. Break of structure baş e wekî min bongo gotî. Break of structure û wallet pullbackekê wê heye waya. Me wallet pullbackê pêş ew dabezîne biket. Pêş ew dabezîne biket ew beristîn kondibe lowê la day û çû serê kiye bû wate wallet pullbackê wate inducementeke wazih me êre heye. Baş e. Wa gold çi bullish e. Me êre ji POA-yekê heye ya kîn dibînin bes me giringî dem inducementê den rojane. Em ê dibînin rojek, du roj, sê roj, çar, pênc, şeş roj he berz bît bo vê inducementê dernaket. Baş em çawarê bikin bû nimûne heta vê inducementê derket paş trade bikin yan jî ême de dixwînin êre li dûr sellekê bikin heta vê inducementê rojane berê em şên. Bû nimûne eger em gold dibîne 15 deqeyê mîsalan. Mîsalan em hatine 15 deqeyê. Di êre hên tişte netiştin ki eva bû nimûne inducementê me rojane êre yê diyar e. Dêne 15 deqeyê ciman. Li 15 deqeyê çi rê da? Heke em bîne 15 deqeyê dîqet dine 15 deqeyê. Êre baş e. Êre. Pêş wext me çi hebû? Me bûsekî êre heye. Baş e eva bûs me heye. Tamam ev break structure. Ev pullback'e hîn bînin. Baş e. Ev pullback'e wextê êre derkirî. Tamam. Wextê derkirî me çi heye? Me PO'yekê heye. Êre. Baş e. Ev ji PO'yê. Baş. Ne ku îlo li wêrêj zor cêdî bû nimûne eger tu bê hesab û êrej nekeyn tu bê hesab û êrej bikey. Baş ev inducement der kiriye. Tamam. Êre inducement der kiriye. Dîsan êre POI'ek me hebûye. Heko in bînin. Dîsan break of structure. Yani nebît êre bişkêt, nebît êre bişkêt. Heman şêwe êre em ez çi dî jî hey. Bes êre nekî te bûsekî tawo. Heke ne êre toşên mijîn inducement derkirî. Êre ne eve jî nebite inducement. Êre jî nebite inducement. Êre çi inducement dernekirine. Bes yo giring êre ya. Baş e êre ya û êre ya. Ve bijin êre hayolu e. 15 deqeyê. Baş e. Hayolu tê 15 deqeyê ya. Tamam. Ve xud êre bijî dirist e. Bes bijin êre. Tamam êre wazihtir e. Eve hayolu te nebît êre 15 deqeyê bişket. Eh. Wextê me dît 15 deqeyê êre hate şikandin golde. Tamam. Bu çi navî bişkê cimet inducementê derkî POA mitigation kirî ve tuanî break structurekî êre kita valid. Heke bînin sereta nekiriye valid. Baş e. Sereta şadu bû nekiriye valid. Duwatir êre kita valid. Yani nebît êre bişkê. Eke êre şikê dibite change of character. û serê me çi inducement dukan nedilo dine ku bijmet êre domî bişkêt. Êre wextê şikestîm baş e pîsma me çi heye? Dike ez şêm binimûne biryarê dem ku goldê dabezît heta inducementa rojane. Baş e. Li wextê de eke em bên dîqet deynê kêrê pullbackê min dirustayê ye. Aya êre dibite inducement ya xwe ne. Baş e. Cimet eve nebite inducement. Bu nebite inducement. Seyr ken. Pêş ev pullbackê bête kirin dest vê replaykê bûn ku bikim. Pêş ev pullbackê bête kirin. Baş e. Pêş ev pullbackê bête kirin. Tamam. Kiya nizimtirîn kandile? Ev reşeweya ka haya wê kandile? Tebî deste çepê wê haya wê derket. Êre ya ne haya wê. Ê baş e rast e ev pullbackê hat derket yan ne? Dernekir. Ê wate heke dernekir te wê rê pullback niye. Baş e henî êre çi inducement lê nîne. Me zû dîtin êre kir bû inducement. Êre te inducement niye. Kî rê inducement da te? Aha êre inducement da te. Boç. Pêş ev pullbackê bête kirin. Tamam. Pêş ev pullbackê bête kirin. Nizimtirîn kandil ev ê pita kaliye weya. Haya wê hatiye ladan wê kandilê. Û paşê dabezî ê kiriye break structure. Wekî hîn dibînin. Baş e. Ê kiriye break structure. Ew ê wextê de em çin bêjîn ewa pullbackê me diristeyê li wê rê. Tamam. Yani pullbackê me li wê rê nek vara ya. Baş e. Yani ewa inducementê me ya. Tamam. Ewa inducementê me ya. Êre te çi elaqet pê ve niye ku êre çi û çi nîne. Êre çunke valid pullback niye. Eke hat vêre bûsekî di dirust kir ez şim êre bikim inducement. Tamam. Baş e. Berê xwe bideyne. Na çunke vêre inducement niye çi hesab bû nehate kirin. Hêşta negeşte inducementê min e 15 deqeyî. Bu nimûne ew e va bijîn ta ku digehî te bi inducement. Ev inducement bi min derket. Subhanallah de rast. Eh. Ev inducement derkir. Baş. Ev inducement derket. Heke em trade inducement bikin ve scopek êra hay single kan û W ser negirt. Baş e. Heke bu nimûne te êra sell bikey short eh. Tu êra sell bike çünkü te inducement derkirî. Scopekî dayete. Ev te stop loss xwar. Tamam. Piştî çi scopê dî nedayîne me. û me çima ku mitigation bikin bu nimûne POI tiştek me tiştek heye. Eger em bên hemû tiştek vêre mitigation ba. Bu nimûne heke em bên êre ev û defulê mitigation ba. Êre kandilê daxistî ya lê day û dabazî ev e. Êre ev POI kandilê binê daxistî yê rê taç kirî û dabazî ev e. Heke em bêne êre ev û W keş bi heman şiya. Berê xwe deste çepê xwe der kirî bas imbalance niye wate êre taç kirî û dabazî yani ev jî mitigation e. Wate êre hemû tiştek mitigation bû. Çi tiştek nema. Baş e. Vêre çi tiştek nema. Êre de berê min li wextê got ev sînor we kirî. Baş e. Ev e gol dê çi ket? Bu nimûne dê wana xira derket. Wextê de çi order block nemînin dê wana xir derket. Baş e. Wextê de çi order block nemînin dê xirê derket. Wextê xir derkir bu nimûne ew liquidity hemû derkirin. Baş e. Wextê xir derkirin ev e vêre bu min nîşan der ku aya madem hemî order block min vêre mitigation bû ew liquidity serê xir vebû û min 15 deqî change of character heye. Êre dibûm nîşan der ku êre dê rast dest bi dabezîna xwe ket heta inducementa rojane. Baş e. Wextê êre ew sweep kir ew hemî. Liquidity ya çikî min çi OW vêre nama bûn. Êra tiştekî canê da min ew ji ku Scoop Baş e. Single kan OW. Me stop losekê êre xwarê civat. Weya? Baş. Eva single candle OW. Baş e. Eger êre tu bê rîskê bikey. Baş e. Êre sell bike. Stopê xwe daniye ser single kanê û WG ve TP xwe daniye inducementa rojane ku me destnîşan kî êre ye bo nimûne. RR wê çend e? Bo mîsal dibêjim baş e. Kes xwe lê nagirî bes meselen. RR wê be 36 e. Temam. Berê xwe ne reactiona wê single kan û W wextê teta xwarê. Ev mitigation bo cimat. Berê xwe dine. Ev mitigation bû yekser dawazî. Baş e. Ev mitigation bû. Berê xwe dine çi canê teta xwarê. Hani tu şi yekser bîne break even û lêgerî. Aha berê xwe bidine. Êra tiştekî zor zorê muhîm heye. Ez ku divê dizanim jî ku aya dê hete inducement rojan ya na breka fêbûna çî. TP. Vî lawê dê girî bû vê hayê. Baş e. Navço 1.618 nêzîk inducement e û navço 2.618 ama nêzîk nêzîk inducement e. Wabzan PO'yeke rojane li êre. Heta êre şiyadî gol. Vî şêwazî de min diyar bî ku dê hêta xwarê bo inducement rojane. Ew co vêre tu dişinî ku dîv structure çî. Dice tu şêt vê pozisyonê pêlê vekirî ya xwe ta sela bara bikey ta rêl akon de ya sela bara bikey ya xwe îca her inducementekî der biket tu dîv sêlê dîv dîv de biçiye ve. Baş e eger hîn vêre bînin zûn can dawezî. Yani ha dîqat bine ev kandila zor e. Baş e. Break structure min ji kî re êre ye. Axne change of character çend cun şula xwe kir êre change of character rûy da êre inducement min der kir êre stop loss bû piştîngî min çi OW nebû ev liquidity sweep kir wate extreme kuta skopeke canê da min ekser dabazî baş e êre di çend pullback ku herdî kiteva û dihêteva elmuhim şula pindî niye Eva break structure me rûy da cimat han dîqat bidene çend con break structure rûy da yanî structure change of character êra zû con dirust bû û çend nêzîkî inducement rojane dibît wekî hîn bînin ew jî tiştekî yanî muhîm me zor kes neşivê structure bi conî bi duzî te be îlo tu sima konsept bî temam vî şêwazî Dê şey bo nimûne dîsan êre çaverê çend inducementek okey dîfsêl çunkî te hêşta inducemente xwe rojane de nekiriye bo nimûne êre min çi heye eger min bên baş e min êre break structurekê hey û min êreş inducemente hey Baş. Bu nimune eger ew inducement de derket ev inducement derket cima êra min çi heye ev inducement min derket waya break structure inducement min derket min scoopek êre hebe bes yo hêştine mitigation hebû bes fair value gap lê da ev single kan û w kê 15 deqe em şin êre jî order danîn baş e Êra ji tiştê orderê bidanî. Stopê xwe daniya ser single kan û WK û TP xwe dane inducement rojane. Hara rêşek ve 22 e. Başa. Vî şewazî aha negeş bête break structure êra min dika jî dawê nehat bû break structure heta neçû ez scoop ez bin mitigation nekin neçûyê. Berê xwe bidine cimat. Çû single kon û WK yanî bêne wê nehat. Her çû single kon û WK. Çek taxî bû êra. Consolidation. Başa ve skobê me. Şenî ne tu vêre û dil limite de tu çaware het tu şê çaware bike heta skobê te mitigation nebît. Tu şê dîsan wêrê çaware skobekî dî bike şnîgo daxil bê ew jî dirist e. Baş e, nika ve scope mitigation bû. Baş e, êre. Tu şê bû nimune êre ekser daxil nebî. Tamam ki tu tirsî stopê te bidet. Tu şê piştîngê ku vêre scopek dirust bû, bû nimune ev beristîn kandile serata şodu bû. Êre kandil bi tawatiyê daxistî. Baş e. Êre kandil bi tawatiyê daxistî. Tu şê êre jî bû nimune daxil bî cimat. Ew hey şê bû nimune êre daxil bî. Êre Bû te selamet re tu skopê û derî danî limited. Baş e heta nîsmê te rojane. Vî şêwazî. Yan jî heta break structure rojane. Ev 15 deqîye çend car tê tu çît heta bes şekê rastî zor girî bû heta inducement rojane çünkü ha siwamanî Trump in ha hewl dan vora boyken nizanim ka bi inducementekê rojane ha boyken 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 da ku ha çend cara çîta sere cimat ha çîta sere hedê inducement derket çendek OW komî geş ke dê xwarê ve vê bîra min tê de zor taxî bû bes êra ez zom tê de xwarê باشە. ئەمە خەل liquidity خەربەت بیت smart money Trump دیت ڕۆژانە ئێرە بۆی بۆیە هەی زان inducement ڕۆژانە مەیە هەی باشە vê şêwazî دەخرە دەرکەن تمام زۆر تاخی بوو. المهم ئێرە هەگە دیقەت بدەن break structure من دروست بوو و دیسان 15 دقیقه واتە ئێرە higher low سەرەتا ئێرە بوو پاشمە ئینە ئێرە. باشە. ئێرە شەکەتە inducement شتەگیری تووشی دیسان دیف سەرێ بچەوە. ئەوە inducement ڕۆژانە دەرکرد. ئەوە inducement ڕۆژانە دەرکرد. ویش شێوازی. تمام. ئەو شێوازی و زۆر زیدەی جۆ دەخوارێ یعنی ها برای خود نەوێ position ێ. RR یەک بە 36 حتا ئێرە. یعنی من زرا خود کرد وێ ڕۆژێ دەم گوتێ باش ئەف setup ە پێش چاوێ من بوو بوو من ده ورقەی broker ێکی دە داخل نەدکرد. من مثلا ده ورقە ئێرە کرد بوو نا risk. خرمێکە بۆ scope ێکە بۆ risk. واکە هات یاخۆ من هەر sell کرد بووە. ئێرە هەر pullback ێک من کرد بوو sell sell. ئۆرە یعنی کە بەس بەس من sell ده ورقەی هەبوو یعنی سێ دەفتەر و نیفت کردن. سێ دەفتەر و شەست ورقە حتی inducement ڕۆژانە. باش ئەگەر من sell بارای کردبم بۆ نمونە ئێرەیە ئێرەیە. تۆ مرۆڤ چەند دەگیریت؟ یعنی smart money concept RR باشە. باشە بەس ها ئەگەر بەشەری تحمل بیت. یعنی ئەگەر بۆ نمونە تو بێ ئێرە. ما قلت هێتە inducement ەوە ما چکن ئەمشنا 15 دقیقه بەس هەم 15 دقیقه دەبێت تحمل بی. بۆ نمونە ئێرە. چطور دێ تحمل بی؟ دەبێت تو حتی change of character خوبت بینی. باشە حتی ئێرە ما change of character خاطر مسوله اه change of character حتی ما ئێرە ودید ما تحمل inducement که ما ئێرە چتری نکه ما گفت ورا inducement نییە والد pullback نییە. ئێرە والد ڕاستە ما ئێرە زەرەر کرد. بەس ها دیسان تا تحمل که حتی ئێرە لا دای scope ەکە جان تا نەدیتی تو داخل نەبووی. setup ەکە جان ئێرە بە هەمان شێوە. وقتی inducement دا دەرکرد scope ئێکسا خۆ لێ نەدەبوو داخل بوونە بازاری. چاوەڕێ بکە ها وێرەتە چەند ئەگەر بۆ نمونە لەوانە هەن تحمل نەکە بە حتا بۆ وێ scope ێ. دەپژافە داوەزی بەس بەرە خودت چوو وێ scope ێ. وێرە من نەمەمەتە ئێکسا بوو داخل بە بمەتە بچێک تحمل بکە بۆ reaction هەبی. کو reaction هەوش نیگە داخل بە. دەبێت ئەوێ تحمل بی. setup جان لێ بگەری. وێ شێوازی بەرە خود inducement ڕۆژانە دەرکێ کو دەوازاند. تمام؟ ئەوە gold مثلا. من 19 نیشان گوتا. یعنی تو چی؟ وی چتی بکی. تمام؟ تو چی؟ چاوەڕێ ڕۆژانە بنوونە دە inducement ێکە هەیە یاکین تازە من گوتی. دە inducement ێکە ڕۆژانە هەیە. ئەکە ئێرە ما گوتی ئەوە inducement ێ مە ڕۆژانە 19 کە دێ چیە 15 دقەی یان ئێک ساعەتی sell گەری حتا inducement ڕۆژانە وەکی بنوونە 19 یعنی نمونە 19 کە زۆر جان بوو. دێ حەج یا جان بوو. خەبسەش تێدا نەبوو ئێکسەر دابەزینەکە جان یادی. ئەوەش ئەوە وەختێ دێکوتف inducement ڕۆژانە ئەم شێم کار بینیم بوو take profit ە واتە direction ێ. واتە بنمونە inducement ەکە ڕۆژان دایەت و چی دیف sell بچی بەس ڕێکا چە؟ ڕێکا lower time frame change of character. هیوادارم هەنگو سوود لێ ببینید. شتێکی زۆر مهمە. هەنگیش backtest و سابکەن هەسە هەمی درەوە دەبینن کە زۆر جوانی ئیشە خۆت کە بەس هەڵ بدەن. جوانی change of character خۆ بدۆزنەوە و trade ت بکەن. هیوادارم سەرکەوتی بن و هیوادارم ئەو ڤیدیۆش بهنگو سوود بیت و والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.